Alright, this is intermediate first hit, 12 laps. Intermediate first hit, 12 laps. We have here daghan mga ubaybay riders. So, kuya na ni mga boss. John Paul Arangues, Arangues Bibilio, Bing Dablo, Joshua Velarde, Abar-Abar, Marino, Rayo Ipanag, John Paul Arangues. John Paul Arangues, Philip Bibilio. Arangues, Bibilio, Bing Dablo, Joshua Velarde, Abog kaayo. Still leading, John Paul Arangues mga boss. Philip Bibilio, ikaduha. Abi ka kaya mga riders ay mga Joshua Velarde. Bakbaka na mga boss. Bakbaka na, John Paul Arangues, Philip Bibilio. Uy! Bartobar ni Guano, Bing Dablo and Joshua Velarde. Bartobar, Joshua Velarde pa rin, Bing Dablo. Kaupat, Bing Dablo, ikaupat. Kitado to dito. Gilbert Arangues pa rin nangunguna. Alaka, delikado. Hoy! Bibilio! Philip Bibilio now! Kuara! Inside by Arangues. Arangues pa rin. Mga bossing, kuha pa rin Arangues. Pagkatibay kayo. Pagkapower, Arangues magkaka na ito. Oras na dito. Still, grabe waso sana ini Arangues at Bibilio mga bossing. Oras na dito. Tuor na mga bossing. Ala ka, tulo na. Tulo na sila. Wow. So ana, ni apa si Joshua Velarde mga bossing. Joshua Velarde humahabol. Joshua Velarde pumapangalawa na. Joshua Velarde is on the second spot. Philip Bibilio ikatulo. Ala ka, Velarde. Humahabol si Velarde mga bossing. Mahabol si Velarde. Asa to? Habog kayo. Tutak pa yun. Hoy! Velarde na! Si Velarde na ni una! Velarde, Philip Bibilio Arangues. Halaka.
Kagwapo sa dula. Joshua Velarde now leading the race. Joshua Velarde. O still waswas anay gyapon dyan pong arang Philip Bibilio. Inside dyan pong arang Philip Bibilio. Inside Bartobar. Hey! Wow! Bartobar. Bartobar. Okay, nakuha ni Bibilio. Nakuha na ni Bibilio mga bossing si John Paul Arangues. But now still leading Joshua Velarde. Joshua Velarde now leading the race. In the intermediate category. Ara Velarde. Joshua Velarde. Philip Bibilio. Naiwan na si John Paul Arangues. Philip Bibilio humahabol. Philip Bibilio humahabol. John Paul Arangues. Grabe Joshua Velarde oh. Joshua Velarde. Power. Grabe Joshua Velarde mga bossing. Ibang klase. Grabe pakpakana istuloy. From third position now is Joshua Velarde now is leading the race. Grabe. Bibilio humahabol. Second place Bibilio. Wala tanan. Bibilio humahabol. John Paul Arangues ikatulo. Rayo Ipanag. Bing Dablo, Rayo Ipanag. Ikaupat si Bing Dablo, Rayo Ipanag, ikalima. Wapo. Marabilia dito. Kagwapos dola mga busing ko. Joshua Velarde. Philip Bibilio humahabol. Grabe Philip Bibilio. Humahabol Philip Bibilio. Joshua Velarde, Philip Bibilio, John Paul Arangues, Bing Dablo, Rayo Ipanag. JC Pineda, Abar-Abar and Galanto. Ivan Barino. 12 laps siya boss, 12 laps. Velarde, uy, gamay na lang yan. Maapsan. Humahabol si Philip Bibilio, the baby monkey ng Bukidnon. The macho man, Joshua Velarde. Humahabol Philip Bibilio. Galayo. Apo kayo ang dulang mga bossing ay. Asan mo to sila? Bibilio, gamay na lang. Kabe Velarde oh. KTM nangunguna, Yamaha ikaduha, Kawasaki ikatulo, Honda ikaupat.
Gwapo, gwapo. KTM, Yamaha, Kawasaki and Honda. Dumidikit na boss, dikit na si Bibilio. Dikit na si Bibilio. Agay ka, Velarde, agay ka ni ala. Hala ka. Inside Bibilio. Hala ka, dangaw na lang. Dangaw na lang. Oy, last lap. Hala ka, last lap na. Last lap. Last and final lap. Hala, wakana gyapon no. Velarde, Bibilio. Velarde, Bibilio, agay ka. Nag-inside si Bibilio, hapit lang. Last lap na last lap. Hala ka, dikit kayo sila dito. Velarde, Bibilio, grabe ka dikit. Grabe ka dikit. Grabe ka dikit. Inside, inside Bibilio. Hala ka dikit. Hey! Hala! Wow! Wow! Last lap! Inside! Woo! Grabe ka. Power kayo. Nag-inside si Juan Velarde. Napalong yung motor. Nakuha ni Bibilio ang kadaugan sa first hit in the intermediate category. Congratulations, Philip Bibilio.